Date 21 February 2021, Pakai Jesu thodoh geldohna nikho, Pathen ni, tuhin nilhah jan pung 8 makhai ahung hitan, Pathen thu a chomcha ana kihoulim khom u hitin, Pathen ni masa chun nu lolhing hina dinga kigot ding dan tilkhouna chomcha ina ngailha tauvin, tuni hin, Pathen thu a, Christian insung nom hina dinga tilkhouna ana seikit u hitin, insung nom hitheina dinga hin, tamtah um henlang hijongle, tunin taona toh thu a keiman eiho jouse lhagao le tahsa a ikitilkhou to theina diu le insung nom ihi theina diuvin houlimna avelin kahin nei nomin, hiche masanga chun hiche message hi abul a pat atopna chan gei, lungset tah in ina ngaipeh uvin lang. Chule ingai teng uva ahile, lhagao le tahsa a phachom a, eiman jong iphatchompi a igel a ahile, midang hon jong angaison theina diuvin ana thatson leu hen ti chu Pakai mina ikitepnau hintin. Ajeh chu, Christian insung nom apoimo dan hi, insung nom ahi talou jeh in, houbung nom jong asoh thei tapon, houbung nom asoh thei lou tengle khosung jong anom thei tapon, khosung anop talou jeh chun igamsung inamsung nom thei tapon, chule association jat chom chom lang, lhagao lama jong kipunkhatna um thei ji tapon ahi. Hiche a chu hiche ho jong igam inam akhantouna ding le ihoubung sung ikiloikhomnau lhagao lam henlang tahsa lam hilang hijongle kiloikhomna ho jouse hi, anop theina ding, al theina ding a foundation chu ipi ham tile, ei insung chu, eima insung chu ahung kipan ding ahin. Hijeh a chu insung nom ahi theina dinga hi, apoimo mama jingin, building thupi tahtah kinei henlang, ahilouva le insunga nei le gou ning lhingsel in kinei henlang, sum le pai ning chet in kinei henlang, inupa in service ahiloule tamtah in, insunga chun lung olmo lou hela thil ijakai idei ingai kikim henlang hijongle, Christian insung nom, insung nom kiti chu hithei lou ding ahi. Ahinla insung nom hitheina dinga chun asunga chengkhom, in nomtah a cheng hihenlang, in nomlou tah a cheng hijongle asunga chengkhom, minu, mipa, chate, tute, teh le khang hiche ho jouse chu, Christa jal a kilungkhat tah le kihethem to tah le kidemdai to tah a kingailu tah a aum tengle hichu Christian insung nom ahin ahi. Hausat jeh a chu Christian insung nom hilou ding ahipon, vaichat jeh a, hahsat jeh a jong Christian insung nom hijeng ding ahipon, ahinla, ahou hihenlang, avai henlang, akui akui hita jongle, Pathen lhachate hi insung pastor, evangelist ahiloule mission worker hijeng vang chu insung nom jeng ding ahipon, akui akui hijongle itobang insung hihenlang, ahou hihenlang, avai henlang, ahiloule hou lhacha henlang, lhacha lou hijongle, hiche a insung khat a chengkhom ho jouse chu Christa jal a kingailutna le kingaihethem tona, kidemdai tona um tengle Christian insung nom kiti ding ahi. Hijeh a chu Christian insung nom ahung hi tengle hin, insung ahung nop tah jeh a chu houbung jong hung nom ta, khosung jong hung nom ding ta, igamsunga jong kilungset kingailutna um ding. Hitobanga chu khantouna achamlou a um ding ahi. Hijeh a chu, tuna a Christian insung nom hitheina dinga hin, a point sei ding tamtah um henlang hijongle point thum tobang, isei diuvin kahin deisah in, a point khatna a chun, ken tilkhouna kasei jing le, kasei jing kei jin, ajeh chu skip na ka achuh thei ahilou jeh in, Christian insung nom hina ding hin, a point khatna hin, penthahna dihtahna angai jin ahi na. Hiche na dinga chun Bible, ihet jingsau ken jong kana sim jingsa, nangho jong nahet jingsau ahin, hijongle avelin, Pathen loupina dingin ana simdoh kit leu hen. Ephesi bung 2 chang 8 na hin, lungset mana tahsan vanga huhhinga uma nahitauve, hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve, atin ahi. Lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahitauve, atin ahi. Tunia huhhinga um ihi, nang le kei hi huhhinga um ihitan ahi. Ahinla huhhinga um ahi kihetlou tamtah i um uvin ahi. Hijeh a chu Jesu Eden hona, Pathen in mihem ana sem a chu, Adam ana semin, ahinla thilsem dang ho jouse chu akop akop ma ana um uvin, ahinla mihem pa achangseh a um jeh a chu, akithopi dingin numei ana semin, asem te hiche asem mihem teni hin ama in asei angai talou jeh chun, naneh ni ni hun le nathi hun ding ahi ati chu, aneh hun in athi hun poi ahivang, atahsa hun vang athi pon, alhagao hun athi tan ahi. Hiche lhagao thina chu hinna dinga chu, chu Pakai Jesu Christa, aman achapa Jesu Christa chu ahin sollha in, John bung 3 chang 16 na khun, Venpan eingailut iti loupi hitam. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, for whosoever believe in him shall not perish but have everlasting life, atin ahi na. Tonsot hinkem lou anei ding ahi, Jesu Christa tahsan chan chu atin ahi. Ajeh chu tunia hi Adam chonsetna Eden hon a Pakai Pathen in, neh hun hih in, naneh ni ni hun le nathi hun ding ahi ati chu, ipu, ihung kondoh nau, ipu le ipiu de, Adam le Eve in ana neh tah jeh chun, lhagao thina ana um tan. Hiche lhagao thina hinna dinga chun, Pakai Pathen in Jesu Christa ahin sol a, hiche Jesu Christa tahsan, Calvary Cross a ahung thi in, tichun ahung thoudoh in, ama tahsan chan chu, ama thi lim banga ithi uva, ama tho lim banga itho diu ahi. Tunia hi nang le kei hi, inu ipa thu inun lou jeh, iji toh ikilungnop mo jeh, ahilouva le ilou chal jeh, chom chom houin ikai nom lou jeh, housom ipeh lou jeh a chu, damun meidil chang ihi tapon, ahinla, Eden hon a Pathen in asei bol hih in, neh hih in kiti chu aneh hun tah jeh a chu mi masa tenin, hiche jeh a chu tonsot thina chu ana um hitan ahi. Hijeh a chu ama son ama chilhah ahi tah jeh uva chu, tunia kei bang hi, eiho jouse, inu ipa chu, anu apa chu phung khat hi ale achate chu phung chom hithei lou ahi na. Hiche jeh a chu tunia hin, eiho jouse jong hi Adam hon a tonsot thi ding tahsa te chu Jesu Christa in Calvary Cross a hinna eina peh u ahitai. Ajeh chu Pathen in tonsot hinna eikoipeh u ahitai. Hijeh chu eiho in houin ikai hat jeh, ahilouva le thilpha tamtah ibol jeh a chu huhhinga um ahipon, hiche a Ephesi bung 2 chang 8 nan asei ma banga chu, lungset mana tahsan vanga ti chu na. Ilungset jeh uva chu huhhingna ready a eikoipeh u ahitan, ahinla huhhinga um ding chu koi ham tile, Pathen in eingailut jeh a cross a hinna eikoipeh ahitai ti, kitahsan a, tahsan a, kisanlut ho jouse chu tonsot hinna kinei ahitan ahi. Tekah nan kisei le, insunga hi, tuhin, kot hi kakhah in na, hiche lang khu kitchen ahi in, kitchen a khu bu le me tui tahtah kon, nga jong atao ba, ahile sa langa tui tahtah kabol ta. Ahivanga hilanga pam langa um khu, pam langa khu kaji kachate in, tua hi huhhingna thu kasei jeh ahi, eingau hi chu na. Hung lut nauvo bu natao te kati a le, hung lut nauvo, bu le me jong thuhsa kakoi ahitai, kati a, ahivang hung lut lou, aneh nom lou tabang chu, huhhingna neilou ho ahi na, tekah na kahin sei. Tunia penthahna dihtah nei, eiho nang le kei penthahna dihtah nei ho chu, ahung lutna lung, bu kineh ho tabang chu na. Ready a bu kikoi a, aneh ho tabang hi. Ready a bu kakoi ta a, kathuhsa kakoi ta a, neh ding le a kakoi vanga, hung lutna nelou tabang hi. Tuna Pathen in, huhhingna chu abeisa eikoipeh ta, ahivang kisanlut nom lou ho jouse chu, ahi na, pengthah lou ho chu. Hichu, Christian insung nom hina dinga hi amasa penpen a, achengkhom ho jouse hin, achengkhom ho jouse hin, penthahna dihtah nei angaijin ahi na, penthahna dihtah nei angaijin ahi. Akhatna hitan na, Christian insung nom hitheina dinga chu, a point khatna ahin penthahna dihtah. Jesu Christa ilungsunga achenna, ama ikisanlutna, ama ilungthim sunga ichensah a, eima itahsa pumpi, eima thainei nei la, eima inop inop idei dei dana hinkho mang hitalouva, ama itahsan a, ama ikisanlut ta, itahsan pa, ikisanlut pa, ilungsunga lengpa, vaihomna noiya chu hinkho iman tengle, amasa penpen a chu Christian insung nom hi e na. A point nina a dinga chun, ngailutna. A point nina a Christian insung nom hina dinga hin, khatna penthahna isei tauvin, anina chu ngailutna ahi. Oh. Hiche ngailutna hi, John bung 15, chang 10 a patna 14 hi, athu hi isim a le abonchan asauvin, hijongle keima in hin sim inge kate. Keiman kapa thupeh ho kanit soh keiya, angailutna a kum bang hin nangho kathupeh ho nit leu chun kangailutna a um dingu ahi. Kakipana nangho aum jing nading le kakipanau akimna dinga hicheng thu hi najoh uva kasei hi. Kathupeh hiche hi ahi. Keiman kangailut bang u hin, nangho khat le khat kingailu teu cheh un. Min ajol ngailu henlang, apeh sanga ngailutna chung, angailut, ahinna apeh sanga ngailutna chungnung jo koiman aneipoi. Kathupeh nabol uva ahile, nangho hi kajol kagol nahiuve, atin ahi na. Adeh a, Pathen Jesu Christa kamcheng ahi na, leiset a um laiya aseina thu ahi. Pan keima eingailut jeh a, Jesu Christa, Pan Jesu Christa chu angailut jeh a, Jesu Christa jong chu Pa ngailutna a um banga chu, tuna Jesu Christan alhatdohsa nang le kei hi, eilhatdoh pauvin, eingailut jiuva, eina lhatdoh tauva le eilhatdoh pau dei banga hi chu ama a i um diu dol tah ahi. Hichu ama i um vang uva chu, ama umte ho chu, ama in apa angailut banga, ama in apa angailutna, ama in alhatdoh, amaho, eiho eingailut bang uva chu, angailutna a um, ama kisanlut, ama tahsan chate ho jouse chun, Jesu Christa bouseh ngailut ding hilouva, eima ihi, inu, ipa, ihing, ikom, icha, imou, itu, ichule iti ikhang cho jouse chu ngailutna nei ngai jin ahi. Ajeh chu ngailutna hi Pathen ahi jeh chun ngailutna neilou chu Pathen neilou ahi na. Pengthahna dihtah kahi e, ahile Pathen lhacha, ahile Pathen tahsan dihtah kahi kiti henlang, ilungsunga chun ngailutna um theilou henlang, mi ingailutna um thei hi henlang, hichu iti Pathen lhacha kiti thei ding ham na. Mi pengthah dihtah khat in automatically a chu ilungsunga Pathen achen tenga, ilungthim pumpia Pathen vaihomna, ilunga hi Pakai Jesu Christa chu ihuhhingpu ilengpa hitah le chun, ihuhhingpu ilengpa, eilhatdoh pa chu, ama a ihinkho ipeh tah le chun, ipehdoh pa hinkho, ama deidan dan a chu hinkho mang ngai in, ama ingailut ding angai in na. Tunia hin, imu jing, ihing, ikom, i-u, inao, isopi, ite, ikhang, icha, imou, itute, ilungsetna, ingailut theilouva le, hichu iti eihon Pathen natong kahi iti uva, pengthahna dihtah nei kahi iti thei ding ham na, hijeh a chu ngailutna dihtah nei ngai hi. Achengkhom, insunga che, ichenkhompi, insung ho jouse chu ingailut theilouva le, mundang kholai mi ahilouva le, gamchom mi chu kangailui tina ma jongle, hichu ngailutna dih ahipon ahi. Tuna mi pengthah dihtah nangma, mi pengthah dihtah keima in ilungsunga ngailutna dihtah ivop ngai jin ahi. Ngailutna hi neilou chu, Pathen neilou ahi. Ajeh chu ngailutna hi damdoi phapenpen tah khat ahi na. Hiche chu Christian insung nom ihi theina ding uva chu, akhatna a pengthahna dihtah nei angai jin, anina chun ngailutna nei angai jin ahi. Tunin mihem hin, mi chu nangailutna hile chun asei jouse nanun ding ahi na. Tunin Pathen jal in kisei le, kanu kapa chu kalungset kangailut jeh a chu, kajinei masanga chu, kanu kapa thu thu a kana nun hi chu na. Ahile kanu le kapa kadalhah a, kaji toh kakichen phat na hi tua a, kei hin ji, cha thum kanei ta chu. Cha thum kanei ta jing a vang hi, kaji chu ka inneipu hi kangailut kalungset jeh a chu ama in. Hichu chu, cha chun chepo te. Kanei, kadei, kangai khat um henlang, kaneh nom, kabol nom tamtah um jongle ama in. Hoiya chu chu hithei ding ham ati a le chun, kei thanom lheh jong leng kache ji talou, seinom lheh jong le kasei talou, bolnom lheh jong kabol thei ji, kabol ji lou ta chu. Ajeh chu ipi ham tile ka inneipu chu kalungset kangailut jeh a chu, ama seisei a ka um chu na. Hijeh a chu ipi em, ka inneipu a kahi ta chu na, kakichen hun a kipat na chu. Tunia hi tahsan chate nang le kei pengthah dihtah ho hi, pengthahna dihtah inei a kona Christa ihuhhingpu a dinga moulang ihi, aji ding ihi ta chu. Iji ding pa thu thu a chu nun ngai hi chu. Ajeh chu iji ding pan eiho ingailutna va ahi banga chu, eiho in jong iji ding pa Jesu Christa dei a chu um ngai chu. Tahsan chate ho jouse na, nu le pa, tehse henlang, khangthah henlang, chapang henlang, akui akui hijongle. Tuna, nupi kei kahi ta chu, kaji in aji dinga ahin kipui ta jeh a chu, aji dinga, aji kahi ta jeh a chu, ama deidei a hinkho kaman ta chu na. Tekah khat bang kisei le kei hi kanungah lai hi ipi ti sei dam, kisem ho jong hi kabol lou chu na. Ahilouva le ipi ti sei dam van ho jong kathupi sah lou chu. Hitabang khat chu kahi chu. Ahivanga tua ka inneipu in, phatete in van jong ahoi diu diu vin, le kilimsah dom dom ji u tile chu, kakilimsah, ama deidei a chu. Le van khat jong chu dei lheh jong le chu na kilom hi, chepa jong chu kivon u ati a le chun. Ama deidei Tekah khat aneo pen, insung khat na jong chu thil kiu, insunga thil kiu alet khat chu, kin kadei a, hichu choh ding kati a, hijongle, aman adei lou va le, kachoh, kei jong kahet them pi, kin kadei lou, hita chu kihet them toh hinkho kimang hi chu na. Hichu chu ipi ham tile, kingailutna kilungsetna inei tenga, inei ahile, iji ding pa thu thu a hinkho kimang chu tahsa jing a jong chu. Hitabanga chu lhagao hinkho a hi, Christian insung nom hithei na dinga chu, asunga chengkhom ho jouse hin akui akui hin penthahna dihtah inei uva, penthahna dihtah inei tengle ilungsunga Jesu Christa hung chen dan tin, ilungsunga Jesu Christa cheng, hiche ho chun ngailutna dihtah anei ngai in na, hiche ngailutna dihtah anei tenga le hin, achomlou hela, ingailut, ilungset sa, isopi unau chu, iji, icha, ite, ikhang, imou, itu chu chu ngailut alou theilou ahitai na. Hijeh a chu thilpha, eima thilpha, eichunga thilpha bol ho bou jouse hi ngailut ahipon, ichunga thilpha lou bol ho ahilouva le, ichunga imacha jong panna neilou ho jong ngailut angai jin ahi. Hichu Christian te chon ding dol tah ahi na. Ahinla tuna eingailu ho bouseh ngailut ding, eima thil ipi ho bouseh ngailut ding, eihin khoto ho bouseh khoto ding, eihin ngailu ho bouseh ngailut ding kiti chu Christa jaolou ahi na, pen lhagao jaolou, Jesu Christa dei ahipon ahi. Tuna eingailu ho jong ngailut ding, eingailu lou, eimuda, eiseise, eidem, eihephalou, eikhogel khohlou, eingailu lou ho jong ngailut ding, hichu i Pathen lungdei ahi na. Athumna a dinga hin, ngaidamna. Christian insung nom hina dinga hin, athumna hin ngaidamna apoimo mama jing in ahi. Ngaidamna kiti hi Colossia bung 3 chang 13 na chun, nangho khat le khat kidimdaito cheh un, kidimdaito cheh un. Khat in khat chunga themmosahna ding thu nanei u le kingaidam touvin. Pakaiyin nangho nangaidam bang u chun, nangho jong, nanghon jong ngaidam un, atin ahi na. Hijeh a chu tunia hi, ngaidamna kiti hi apoimo mama jing in ahi na. Ajeh chu tuni hin eiho hi penthahna in jouva kasei, huhhingna, penthahna kiti hi, Pathen in, Pathen huhhing eisempa u Pathen thu ngaitah lou jeh a chu Adam le Eve chu, tonsot thi ding, Lucifer, Pathen laltouna chupa Lucifer umna a tonsot meidil a chu govam dinga chu um hita chu na. Ama sun, ama chilhah eiho jouse um hitauve. Ahivanga Pathen hin eilungset, eingailut behseh jeh uva chu, eingaidam uva, hijeh a chu Jesu Christa hi thisan jal a chu eingaidam u hita chu na. Tunia eiho, lhinna jong kinei lou, boltheina jong ahilouva le, eimaho jeh hilouva, eimaho hard work jeh hilouva, Pathen in angailutna eingaidam uva, Jesu Christa eisolpeh u, Jesu Christa thisan jal a ngaidam ichan tauva ahile chun, ama in eingaidam uva ahi ahile chun, tunia eiho jong, ama tahsan chate hon jong, eiho hin ngaidamna inei u angai in ahi na. Pathen Jesu Christan eiho eingaidam bang uva chu, eihon jong eiho, eiho chunga thil phalou bol ho, eiseise ho, eidem ho, chuteng le ichunga, ahilouva le, eiman jong ilhinlelna a kona jong, kiphatlamna nei ngai ahi na. Hijeh a chu, ngaidamna lou phapen chu ipi ham tile ngailutna ahi ti chu na. Hiche ngaidamna hi, mihem, mi ingaidam tenga le hin, ingaidam ho kiu hilouva, angaidam a pang ho dinga hi kipana, na, kipana, lungmonna, chamna hi chu. Tuni hin sopite ho, mi chunga kalunghang khapoi, mi ngaidam lal kanei khapoi ti koimacha umlou ti chu na. Tunia keima jeng jong, Pathen jal in ken, kum 11 kalhin a penthahna kana nei chu. Neocha kahi a penthahna kanei a, hetna chihna imacha nei hih jong le, Pathen jal a chu Bible jong kana sim chu. Bible sim khat kahi a, tua jong, simkham hi hih jong le mission worker khat kahi a, penthahna dihtah nei kahi kit a. Aniseh a kalhagao hinkho kakicheck jing e kati vanga hi, akah kum teng le ngaidam lal kanei ji chu. Hijongle, O Pakai, nangman neingaidam tah ahile, ipi dinga kin, amahon hitobanga eimuna, hitobanga eibolna, eihetthem louna, kachunga ipi kabol jongle kimudoh theilouna, hiche jouse ipi dinga kin kagel jeng Pakai, kalungsunga eitinten chu jouse Pathen, kangaidam angai ji ta Pathen koma kakilhan ji, chuteng le chun kipah chu na. Tuna ngaidamna, forgiveness kiti hi Jesu Christa in eiho ei ngaidam bang uva hi, eiho in jong mi ngaidamna i nei teng le, angaidam, i ngaidam ho sanga chu angaina ma pang eiho dinga kipana, pohgih janna hi chu. Tuni va vetang, mi khat chunga lunghang in lang, khat chunga lunghimo in lang hile chun, na hinkho nom a nom mo, ama i mu cheng le, amaho thu ijat, amin u ijat ham, ijat ti le, i lungthim nom ji lou chu. Hichu ei chu victim kihi chu na. Hinla ngaidamna thengsel a i nei, na nei teng, ngaidamna thengsel na chan teng le chun, hichu ho tabang feeling chu imacha um talou chu na. Tuni a hi, lhagao hinkho a mature na ding. Lhagao hinkho a jong mature na ding. Lhagao, tahsa hinkho a jong kipa theina ding. Lhagao a jong galjo theina ding pen chu ipi tile ngaidamna lungchang hi nei angai jin ahi. Amaho a kona ipi apology um hih hen lang, nei ngaidam o tina ocheng um hih hen lang, kiphatlamna imacha um hih hen lang, abolkhel aseikhel ahilouva le, athilbol mo, kioimona imacha um hih hen lang, ahilouva le, lam chom chom um hih hen lang hijongle, mo, Pathen jal a, Jesu Christa jal a, eima, nangma na lungthim pumpi a na ngaidam a le, nanga dinga chu kipana dihtah um thei. Chule eima jong i suhkhel, i lhinlelna ho jouse, eima le eima kioimo theina, ken jong hitabanga ipi kabol am, ken jong ipi ti hinkho kaman am tia, eima le eima kioimona i nei a, sorry ti, kiphatlamna le i lhinlelna kimudohna i nei a, hiche a kona chu kisihna, ngaidam thumna, chuteng jongle Pathen koma kilhan thengna i nei a le chun kipana chamkim kit ahi. Hia chu ngaidam, mi ngaidam theilou ho le, ngaidamna lungchang pu theilou ho hi, hinkho a hi, lhagao kipana, lhagao khantouna, tahsa kipana um theilou hi, khantouna jong um theilou hi. Kipana bulpi pen chu ngaidamna nei thei hi, ngailutna nei thei pa hi na. Hiche ho jouse hung kondoh thei ni chu ipi ham tile Christa jal bou, pengthahna dihtah nei jal bou hi na. Hijeh chun tuni a hi ken tekah khat kahin seidoh nom e. Mi pengthah khat kahi a, ahilouva le Pathen vahchoi la kasa in, Pathen thu a tilkhouna ahilouva le kei jong kalhahsam lheh vangin, ani taona hinkho le Bible chu kabol ji vangin kalungthim in, oh, 2016, 2013, 2012, 2012 a kipat na 2015 chan hi mi khat hi kalungsunga ngaidam louna khat kana nei chu. Amahon jong sei henlang hile, kei chunga hi oimo, lung-oi lou maithei na, ahivanga ken jong unspoken a kalungthim a hi lung-oi louna tamtah kanei chu, ngaidam jou louna kanei. Ahivanga ken 2016 Christmas dinga hin welcome nilhah in, o, chamna lengpa, Pathen thu kaseina dinga hin, kalung kakihung kikhol tan ahi. Chamna leng Pathen, chamna Pakai Christmas, chamna Pathen ahile, iti dinga kalungsunga hi, o, midang jouse toh kicham hile, lunggil kata, kalungthim pumpi ama hi, ama ei oimona, kalhinlelna, ken kalunghimo kei vang, amaho kalung chu kachunga lunghimo maithei chu na. Ahivanga chu Pathen, o, Jesu Christa hung pen te, kum thah hi dungjuia keiman hi lhagao a hi, o Pakai, nei ngaidam hiche hi kalung ngaidam thei lou nei, Bible kasim in. Hijeh chun ijouva kahin simdoh, Colossia bung 3 chang 13 chu, Christa jal a kingaidam tum cha, Christan eima eingaidam banga, eima amaho ngaidam angai je, amaho a kona, if I don't get an apology from them, na amaho a kona apology ki um hih henlang, oimona ipi tum na Pathen mina Jesu kalungthim a chu taona kakilhan ama, kangaidam a le, kalungthim a ngaidamna kanei hitai na, ngaidamna kanei cha a kona cha kakipah dan chu, la kasah jongle atui tan, tao katao teng jongle atui tan, kum 3, 12, 13, 14, 15, kum 4, kum 4 tabang hi kalungsunga hi ngaidam jou louna tamtah kanei chu. Hiche kakilhan thenga kona hin, Pathen jal in kipana dihtah chu kanei tan ahi. Hiche jou a jong, tu chan a hi lung-oi louna, lhasetna ding, lung-oi louna ding, lunghanna ding, ipi ham tamtah um ji jongle, o Pakai, nei ngaidam in, nangma nacha khat kahi in, ken ipi dinga mi chunga kalung nopmo ding ham, ipi dinga eihethem lou ho, eihethem dinga nangma neikoi ahi, eiti hi kataona jing ahi. Tunin tahsan cha khat hin a lhagao hinkho kipah hitabang kalung, lungthim a lungnopmona ding themkhat khat hung um teng le, Pathen in eingaidam a, Pathen in eihethem le, ken ipi bola mi kahethem lel ding ham ti hi, keima le keima kakihouna ji. Hijeh chun kipana hinkho hi atam, kipah jing kei hinkho kimang poi ahinla atamjo a Christa jal a galjo theina le kipa theina chu ipi ham, ngaidamna lungchang ahi na. Tuna ibon insunga iji le icha kah, ichate chunga, tunin mou nei ho jong, namoute chunga, teh nei ho iteh chunga, chule insunga iji chung, icha chung ho jouse lung-oi louna ding tamtah um maithei ahi na. Hinla Christa jal a chu, mihem a chu suhkhel neilou kium le, kei jong suhkhel kanei ahi na, nang jong nanei ahi. Isuhkhelna, ilhinlelna ho jouse chu Christa jal a kihetdem to a, kidemdai to a, ikingaidam to a le chun khantouna um ahi. Hijeh a chu tuna achengkhom, tuna insunga chengkhom ho jouse chu penthahna dihtah nei u hitin, ngailutna dihtah nei u hitin, chutile ngaidamna nei u hitin, insung kah hitobang chun practice bol un. Aban teng insung cheh chun hitobang chun penthahna dihtah nei soh kei u hitin, ngailutna le ngaidamna hinkho nei soh kei u hitin leu hen, ihoubung sung hung nom intin, ihoubung sung ahung nop tengle, ikhosung iveng sung jong hung nom intin, ikhosung iveng sung hung nop tengle, igam sung hung nom intin, i convention ahiloule i association sung hung nom intin. Hijeh a chu, penthahna dihtah nei ho chun kilang, langneina, amaho amitmo jeh, imacha ahilou jeh a munemna jong umpontin. Ahile amaho amit thei jeh uva chu musangna le ngailutna jong umpontin. Ajeh chu i portfolio le i qualification, i inchen ho chu Pathen in avet hilou chu na. Pathen in ibonchauva hi kibang chan a ivet hiu jeh a chu kimunem tumna ding jong umlou, kimusangna ding jong umlou, kivetdana ding jong umlou. Hiti tobang hi a chu ibonchauva hi insung nom ihi thei nauva, tuna ibonchauva iji cha, icha, itu, icha, imou, iteh, ikha, ibonchauva insunga cheng ho jouse hi penthahna dihtah nei u hitin, kingailutna nei u hitin, kingaidamna hinkho neilou hen, ilhagao hinkho jong khangtou intin, imitmo nauva jong chu, min in point, min hiche na chuti chu, na khati chu anti teng le kijah nom lou ahinla. Hitia chu eihon hitobang hinkho chu iman teng uva le eiho le eiho jong Christa jal a kimutona, kimudohna hintin, khantouna hung hi ding ahi. Tunia u le, hiche tilkhouna ihung neina uva, abul a pat achaina chan gei hin ngai ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin, Pathen thu a ikihoulimna ho Pathen in ibonchauvin phatthei boh uvintin, insung nom, houbung nom, kho nom, gam nom, nam mite ihi theina diuvin ibonchauvin Pathen phatthei bohpi tauhen. Kakipah e, mangpha nabonchauvin.